Pопрощався і поїхав. І казав, може, занесла дівчинка і ще йому ковбаси, бо ковбас дуже много народила. І він каже того, я й тих не з'їм, що далі. І не схотів. І прийшла та дівчинка, принесла ту ковбасу. Я дуже стала плакати, що не взяв. І так вони поїхали. Поїхали, ми нічого не знали, де вони і що. І що з ними вози, коні, все пішло. Сталося без ніц. І з 3 дітьми. – 1946-го, а то стyczeń. To dobre musi było, 29-го. Ага, може так. No to na piątku bardziej podobne, ale to nie może być. Dobrze, to spróbujmy to jakoś tam. W sumie jest 15, ale z tego co tutaj przysłałeś mi, jest 15 Nie, bo jedna mogiła jest w Dubiczach cerkiewnych. Dubiczek, tak? Dobra, to, ale to po kolei musimy to wszystko znaleźć. Tutaj jest czyja? Tutaj tak, 5 osób tutaj. Aha, czyli to jest zbiorowy grup. Zbiorowy, tak. Czyli teraz muszę znaleźć tylko w tej chwili odpowiednie osoby. I kto tu jest? Grzegorz Leończuk. Jest, i będę dawał. Ja tak jak napisane. Dobra. Grzegorz Leończuk, dalej. Tak, i jego 2 synów, 2 dzieci. Ewentualnie sobie Konstanty, syn Grzegorza i a Nadzieja Leończuk też tutaj? Znaczy, bo tutaj z 2 dziećmi. Z 2 dzieci. I Sergiusz Leończuk, tak. Natomiast mi się wydaje z pamięci, tak mówię, nie, że on chyba zginął z 2 synami. Tak, no mamy... Na pewno było to 2 małych dzieci, które spłonęły. Musimy jakby wiedzieć, ile dokładnie tutaj osób leży, dlatego że z takich grup robimy jako jedną mogiłę wojenną, tak, bo są tu osoby tylko pochowane, te, które zginęły. Tak, tak. Nie, to Leonczu, to jest córka Bazyla, Nadzieja, to nie. To nie to, czyli to jest, są 3 osoby. Ale tu czyli... jeszcze córka Anna. Ale Mamy to? Słyszysz, na krzyżu tam we wsi, tam jest napisane spis imion i tam chyba będzie ten Grzegorz napisany i jego chyba 2 synowie pod nim. Ja nie pamiętam, Ale właśnie tutaj podjedziemy. piszesz z doczką Janny. A nie, to już jest dotyczy Iwana. Bo zobacz, to taka składnia zdania, że z 2 dziećmi Grygory. Aha. I tutaj jest jakby, no powiedzmy, nowe zdanie i z doczką Anny, Iwan Niczyporuk. Aha, czyli szukajcie ten- jeszcze Iwana Niczporuka. Ale to też, to wszystko są ofiary. Tak, tak, dlatego że oni zginęli od razu bezpośrednio i ich grzebano szybko. No bo należy uwzględnić, że nie było nawet z czego trumien zrobić, bo mówili, że nakrywali ich ostatkami od płotu, żeby świnie, które uciekły, po prostu nie porwały ciał. Co przeczytali? Znaję tylko to. Pamięć. Dziaśko. Хочемо заховати спадщину і пам'ять про це, що сталося у 1946 і раніше, і пізніше теж бувало. Усіх цих ахвярів, які невинуватими заплатили смертю за чиєсь уявлення про величину своєї нації. Tak? Tak, wysokość 18. Masz też wysokość tego. 52. Dokumentujemy i pomniki, i mogiły.
I robimy tę dokumentację po to, żeby właśnie umożliwić ochronę prawną zarówno mogił, jak i pomników. Są dwie ustawy. Ustawa o miejscach pamięci i ustawa o grobach i cmentarzach wojennych. Zostanie wytworzona dla nich dokumentacja, która pozwoli wnioskować do wojewody o włączenie ich do wykazu mogił podlegających ochronie na podstawie ustawy o grobach i cmentarzach wojennych. Natomiast pomniki postaramy się wytworzyć dokumentację, która pozwoli za uznanie ich za miejsca pamięci. Te pomniki wpisują się w definicję miejsc pamięci i w momencie, kiedy zostaną one objęte ochroną prawną, po pierwsze, będzie można interweniować w sytuacji, gdyby były w jakiś sposób zagrożone bądź na przykład uszkodzone. Po drugie, można wnioskować o środki na ich renowację czy nawet zastąpienie, bo w przypadku mogił można po prostu zastąpić, urządzić na nową taką mogiłę, stawiając nowy nagrobek. З Красного Села скільки було тих возаків? А от, 10 так. чи 9? 10. Бо тут є на плиті написане. Ну, вже слабо. То тут що самоходи йдуть, курча помніки б'ють. Тут вже від весни, я кажу, то вже встиг дивитися, щоб так було. То якось тепер гміна приїхала. Мусить гміни, бо бачу, ті з гміни були, якби tego, вже мають робити то є. Чи будуть, чи ні, чорти сиділи. Ну, хіба будуть, бо забрали, бо тут було огороджене, то є побите. То бури чи то хто то якби їх на форманки забрали, всіх, а він повернувся, був католик. Якби по дорозі його пустили, чи пчок, не знаю, як там було. А ті пропали. Тож там мій дядько, то воси, коні, якби то є. Пропало все. То в тому, де то? Пухові. В Пухові то десь приносили. Ну. То моя ще баба ходила туди до Пухова, шукала того коні. Побілі. Te koście były, leżały na wierzchu, później zakryliśmy. Znaczy nie ja, tylko ze starych Puchał przyszli i to nakryły, bo oni na wierzchu byli. Ach, to były szczęki, takie ładne ząbki mieli. No, teraz nie bardzo dawno znalazłam. Przychodzi do budki. Znalazłam jakieś 2 lata, to takie o kolana były, tu leżały, to ja tu przyniosłam, też zakryłam. To żebra tu były, bo to jak płódzi tu chodziły, te susenki sadziły. Tak, to oni tak, to ja zbierałam tutaj je. No to tu właśnie była ta ziemlanka, tu w tym miejscu. No liczeniu 48 lat przeszło i nikt, czy jeden człowiek gdzieś do redaktorów gazety. I moja mama też chciała uznać, gdzie mąż też zginął i nas 5 dzieci było. A nikt nie znał 48 lat. No, więcej, 49 chyba nie znali. No tak. Ci ludzie tutaj wiedzieli, tylko po prostu nie wiem, czego oni się obawiali. Nie wiem, przecież nawet przy władzy komunistycznej to nie było żadna tajemnica, to powinni przecież nawet ci zdradzić, a to nikt nie mówił absolutnie. Kto kogo ma przepraszać?
we wsi pamiętają ludzie, jak to było w tym 46 roku, jak tutaj strzelali? No pamiętają, no to panie, normalnie pamiętają. Też tu byli tacy, co musieli trochę zasypać, ale zasypać nie można było, bo nie było czym. Bo mróz to nie tak jak teraz zima. Teraz to zima, panie, to jest... Może i pan trochę jeszcze pamięta, jak to były zimy inne jak teraz. Teraz to zimy, teraz to tylko zabawka, nie zima. I to sikierami rąbali i to nie dało się tego. To jak nie, tylko tylko przysypali trochę, a później jak latem jak zaczęło tego, to wilci rozmaite lisy zaczęli ciągnąć, to wzięli gałęzinę, ciągali, zaczęli palić to. Później wzięli, na końcu przyjechali, gdzieś rząd się zainteresował i w skrzynię i to tu co dawali pić i palić, żeby to jakby to nie szuli tego z wodoru wszystkiego i w skrzynię i do kliża wieźli. Я маю у пам'яті таку одну картину, коли у Кліхах розкопали могилу і приїхали сім'ї загинувших. І праз некі 15 хвилин люди стояли і плакали. Це, мабуть, наймацніший такий успомін з мого журналістського життя. Тоді z tej sprawy zajmowali się siemi, naszczadki. Odnoszę wrażenie, że przypadkowo został wbity kołek z gwoździem. Z tyłu. Tak. Może wyciągano podstawę czarną. Czy wyciągano przy użyciu właśnie haka z tym? Bo może trochę były i w rozkładzie, tam jeszcze trochę tkanek mogło być. To znaczy ich jeszcze rozpoznawano po ubraniach po tych 5 latach. Jeden miał taką tabliczkę, jak to na furach rolnicy. Z nazwiskiem. Tak. Biedak wziął to sobie. Tak, ze sobą wziął gdzieś tam pod kożuch, czy pod jakąś kurtkę. O, trzeci kamień. Czwarty już. Tak, i to jest takie duże, to tak, nie mogły one samoistnie przejść, musiały być wtłoczone, a zatem musiały to kiedyś później, niestety po śmierci tego osobnika, z powodu tego postrzału. Ale strzał to z przodu był. Z przodu był. Tak, i to kilka pocisków. Kilka, tak. Kilka pocisków. Seria. No rzeczywiście tu jest. Idźmy dalej. To też kość potylyczna, więc z tyłu, tu. Aha, z tyłu. To jest, proszę zobaczyć. Teraz się nam obwód zamyka. Mego ojca but cholewa. On był w walankach, a na walankach byli buty skórzane nałożone. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 24. 24. I czekamy na dalsze, tak? Czekamy na dalsze. 24. A to jest 27 szkielet. Czyli jest 27. Aha. Może tam kości może wszystkich nie zabrali? Nie, oczywiście. No nie, może tak być. I teraz jeszcze raz, dla pewności policzymy. Raz, 2, 3, 14, 17 i 10, 27. Zgadza się, 27. Александра Иоанна, Василия Николая, Василия Иоанна, Никифора Михаила, Василия
все праведні упокояются. Mama tam zapisana. Katarzyna Antoniuk. Ksenia. Babka moja. O, babka. Moja mama Ksenia się nazywała, Tam na tym Antoniuk. podwórku 4 kobiety zabili. też, tak? Mama. Dzieci zaszli do szkoły i mówią, że nas tatuś w zaniach 4 baby zabił. Pochwalił się, No, że zabił. tutaj to tu nie było czym, tu słomą prześciełali, tak nosili i kładli. Popalone tam w płachcie, co tam było, przynieśli. Tam takie były, że tylko same kości były spalone. O, jako tego jak on Grzesiek i te Ulisie to w chacie zabili, chata się spaliła, co tam. Tam tylko kupa kości. A to jakie nazwisko? Paszkowski, Grzegorz. Jest tutaj. Julianna. No, Stefan. na drugi dzień jak zbierali, tu wozili. Ojciec opowiadał. Czy nie było czym wozić, to poszli tam do takiego wszystkiego. On nie chciał dać, a ten Paszkowski Piotr, co tam z brzegu gada, co? Stosić, że się spalił. Dawaj, gdzie ty masz? I dał konia i homont i wóz, bo to było Też wszystko... jego siostra i brat byli zabite. Stefka i Janek, Piotra. Ale nie. On wraz do Witala dał konia i woza. do Witala. A on nie chciał dać konia i woza, bo tu nie ma czym. Wszystko spalone, nie ma czym. No. Tak nie znosił tyle drogi. No na wóz i wozić. A to w Zaniach też mieszkał ten gospodarz, tak? Tak, to katolik był. Aha. To ile tych rodzin katolickich było w Zaniach? Wtedy? Ile rodzin 3. było? Aha. I co, ich nie palili, tak? Nie. Nawet Jaćki ten dom, co tu, to ten Kazik był tu w Zaniach wtedy i gadał do tych partyzanów, gada nie palcie, bo to Cezika dom. No i zostawili. To miejscowi też byli, tak? Nie, Bo wiedzieli, z Warszawy gdzie kto nie przyjechali, tylko sąsiadi przyszli. Oni naprzód przychodzili i wszystko wiedzieli, kogo spalić. Nadzieja Antoniuk, córka Filipa oraz Koterman Mikołaj. Koterman Mikołaj to jest mój pradziadek od strony dziadka. Nadzieja Antoniuk to jest prababcia od strony babci. Ja jestem Paweł Koterman. Mieszkam tutaj na miejscu, w miejscu, gdzie mieszkała Maria Koterman, Aleksander Koterman. Aleksander został postrzelony. W publikacjach jest informacja, że Aleksander Koterman bądź Katerman, ale Koterman z dokumentów wynika, dostał 2 kule w szyję, w bark. Z kolei babcia siedziała u prababci na rękach, jak prababcia dostała 2 kule czy 1 kulę z przyłożenia z broni na schodach. Tak? To było właśnie to pytanie, Polak czy Białorus. I prababcia powiedziała, że my Polaki jesteśmy, Polaki. Padło pytanie do kogoś gdzieś tam obok,
czy Polaki? I odpowiedź była Polaki. Papuch. Tyle. Maryja Pietruczuk to ta, jaka ja skazała nie, te dwie dziewki byli w tej komory i одну застрелили, a tu drugą zgwałcili. Tak. Nie stoi, potem trzeba po prostu na skleić. Znaczy to jeszcze troszkę tu Może na palcu. No dobra. To on tu сестру zabił, tu Marysiu, to zajrzał do księdza i przyznał się. Ach, i z jej ożenił się z tej I ksiądz jemu prikazał taką pokutę dał, żeby on z jej ożenił. Tato kazał mnie to, tak. Tak? Pomnę. To jest co tato mnie kazał. Tak, pomnę. To te dwie dziewczyny, to one byli siostry? Tak, одна była kaleka i ta, co zabili, to sestry byli rodzone. I one później wyjechali, tak? Bo tam kazali, że to... Вони ніде не виїхали, ту поховали, а тая została się w domu z matką. Bo батькові то nic nie говорили, to ja того не ведаю. Ну і то не козенів, що то в шпаках жив з нею. А teraz як поумирали, то в вишках на могилках поховали, бо він католик був. Nie zabiją, nie boję się. To nie pistolety, tylko kamera. To tak... Dzień dobry, chłopcy. Zobaczcie, jak pani Luba gospodarna. Kwietki, wsio, to wsio? Winograd. Winograd? Tak. No, że Winograd jest. każde wina na chocze robicie. Co говорило się u wiosce? Co tam to stało się z nią? Застрелили все. А чому застрелили? Застрелили, бо вона не піддалася. Ну, знаєте, одна була, то би то зимі зміла стосунки, а вона сказала, що ні, і конець. І що хочете то робити зі мною, то і він взяв і застрелили все. Тут podobno ulotki takie znaleźli, że kazali kop wyjeżdżali do raju. А, то так, то вони виганяли нас на тоно. Ну, але ми такі були, які навіть і до нас прийшли, то в нас не було ні батька вже нікого, бо мій батько умер. Ми були троє дітей, маті. І то само кажуть, а ми кажемо, а де ми поїдемо з маткою, що ми там будемо робити в Росії, що ми там, будемо робити, як ми кажу, ще не дорослі. І будемо сидіти там голодне? От тако. Ну і тільки тако їм то є. Вони всіх виганяли. Але хто боявся, хто то попоїздали, то споро поїхало до Росії. Попоїздали люди. Кольки сім'ї поїхало? Ну, я wiem, кольки там, але wiem, що споро поїхало. A to jeszcze przed spaleniem wioski? Перед спаленням таке. Перед спаленням поїхали. А після спалення А по спаленню то вже що зосталося, то так і зосталося. За кого забили, а хто зостався, то так вже і сидів. Воля Боска казав, воля Боска, що буде.
Я пам'ятаю, як в 90-ті роки приїжджала, то вельми тяжко було знайти особу, яка назвала б своє ім'я і прізвище. Коли ніхто говорив, то так відведе на бок і починає оповідати, плакати. Був такий страх, страшенний. Здавалося, що цього не переодолеть. А ти є камеристи, ходити з'їсти то надо. А що там буде? А все ж таки, ми вийшли вже якби на ту свою дорогу і шмат що помінялося. Того страху сьогодні вже такого wielkiego nie ma, тому що не тільки наша громадськість про це пам'ятає. Ті czyny Buraha, czy podpola, jakie zniszczała mirne nasielnictwo, nie dobraje palowa dzierżawy. Nie nada stawić. To jest moja teściowa, nawet ja sobie zdjęcie zrobił teraz tutaj. O, no i to jak to pomalu to все po prostu teściowa ze mną żyła cały czas kolomenem. My prawie 40 lat przeżyli na tym. 9 lat jak odeszła, że nie ma, bo miała 97 lat. O. No i po prostu z początku to ona nie mówiła. Ano plakała, a te tam загинений був, як загинений був, що там було. Ну і то пізніше там при оказії трохи така, приїхали знайомі, і там зазвучав, і з того. Ну і dopiero pomału wykryło się, że to grasowała taka banda. Przecież ja historii tej tam, bo to było, w tym nie znał tam za mocno. No i tam te wioski, jak to się zaczynało od Hajnówki, tam Czyżyje, Podrieczene tam dużo poszło między innymi. Dojechało do Krasnego Sela, bo teściowa pochodziła z Krasnego Sela. Якраз 29 студеня ёсць чарговая 73-я гадавіна спалення вёскі Залешаны атрадам Бурага у 46 годзе. Таму вырашылі мы, што якраз вернісаж выставы «Наша памяць» павінен адбыцца ў Залешанах. Таму гэта менавіта ў Залешанах трэба было пачаць, каб паказаць тое, што мы здолелі падрыхтаваць. Była zima 1946 roku. Śnieg leżał w rowach. Żołnierze przyszli około 6 nad ranem. Zajechali furmankami, otoczyli wieś. Mężczyźni chowali się gdzie mogli, po polach albo zamykali się w chlewach. W większości w domach zostały kobiety, starcy i dzieci. To cytat obrazu wydarzeń, jaki przedstawiali świadkowie z Zaleszan w zeznaniach składanych w Instytucie Pamięci Narodowej. Zaleszany były pierwszym etapem zbrodniczego rajdu oddziału zbrojnego podziemia kapitana Romualda Rajsa, pseudonim Bury, po prawosławnych podlaskich wsiach. Po Zaleszanach były Wólka Wyganowska, Zanie, Szpaki i Puchały Stare. W ciągu 5 dni, od 29 stycznia do 2 lutego 1946 roku, oddział Burego zamordował w tych wsiach łącznie 79 osób, w tym 30 furmanów. Owego tragicznego styczniowego dnia, 73 lata temu, tu w Zaleszanach zamordowano 16 osób, w tym 4 dzieci, a wieś została spalona. Во блаженном успении вечный покой подашь, Господи, всем здесь трагически погибшим
и сотвори им вечную память. Для меня это зbrodniarz. И они спламили мундуry polskie. Ja był na tym miejscu, gdzie ich pobili, był na tym miejscu na ekshumacji, jak ich robili, все. Ekshumacji robili tak czy nie, no. І тут родини коло мене, колеги, А жонка. наші ті історики виступає в телевізії, але він не знає, бо то богатир йому і конець. Ну і що ви скажете? Він каже, що йому богатир і все. Ну і що ти скажеш? Як він історії не знає, що він робив тут? І той поход, що вони це роблять, то роблять земсту нам. Dla naszych prawosławnych to robią zemstę. Ale spokojnie, przede wszystkim nie dajemy się sprowokować. Wiadomo, że zarówno i przeciwnicy marszu, jak i media będą próbowały prowokować. Marsz rusza! Marsz żołnierzy wyklętych w Hajnówce i głośno teraz wszyscy! To my! To my! Polacy! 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 Przypomnijmy wszystkim o naszych najważniejszych wartościach, za które walczyli i umierali nasi wielcy bohaterowie! Bóg! Honor i ojczyzna! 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 Перший той марш, як йшов, то я по цілій вулиці бігла за ними і кричала, що мордерці. Кажу, замордували, а вони до мене теж як скочили і кажуть, przestanie pani, bo zaraz tu panią zamkniemy, a to było перед urzędem miasta. Кажу, zamykajcie. Zamordował bury mojego baćka, wy mnie zamordujcie. Romualdowi Rajsowi zarzuca się jakieś śmieszne mordowanie ludzi za to, że byli wiary prawosławnej. Słuchajcie, u niego w oddziale byli prawosławni, ale my w większości w Polsce jesteśmy katolikami. Mamy Boga, mamy kościoły, musimy wierzyć, musimy chodzić do tych kościołów. Nie wolno nam walczyć z kościołem. Słuchajcie, jest to zbrodnia. Walka z kościołem jest to zbrodnią na naszym narodzie. Kościół jest nieodłącznym elementem Polski, naszej ojczyzny, naszej, no wszystkiego, nas po prostu. My jesteśmy kościołem też, tak? Musimy o tym pamiętać. Głośno! Bóg! Honor i ojczyzna! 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 Trudno nam znieść to, że od kilku lat, co roku w lutym, z całej Polski przyjeżdżają do nas ci, którzy z niejasnych dla nas powodów chcą nas obrażać. Znieważają pamięć naszych przodków. Maszerują przez Hajnówkę i powiewają sztandarami z wizerunkiem tego, który mordował naszych rodziców, nasze babcie, naszych dziadków. Czy możemy wtedy milczeć? Są sytuacje, w których milczenie jest kłamstwem. Antoniuk Anna, 50 lat, za nie. Antoniuk Helena, 83 lata, za nie. Antoniuk Jan, 15 lat, za nie. Antoniuk Jan, 26 lat, za nie. Antoniuk Katarzyna, 53 lata, za nie. Antoniuk Krystyna, 50 lat,
za nie. Antoniuk Ksenia, 49 lat, za nie. Antoniuk Michał, 49 lat, za nie. Antoniuk Michał, 64 lata, za nie. Antoniuk Nadzieja, 48 lat, za nie. Babulewicz Stefan, 67 lat, Wólka Wygonowska. Bałło Jerzy, 21 lat, Szpaki. Milewski Wasyl, 26 lat, Zbócz. Budaruk Aleksander, 36 lat, Krasnowyś. Budaruk Michał, 24 lata, Krasnowyś. Waszczewski Łukasz, 37 lat. Naznaczone kiedyś cierpieniem, miejsce naznaczone śmiercią Białorusinów mieszkających w Rzeczypospolitej, gdzie zginęli kiedyś ludzie, gdzie zginęły niewinne kobiety, dzieci. Zaleszany, modliłem się tam dzisiaj za tych, którzy zginęli, modliłem się tam i złożyłem wieniec jako prezydent Rzeczypospolitej pod krzyżem, który tam upamiętnia ofiary sprzed dziesięcioleci. To ważne jako element oddania szacunku, to ważne jako element oddania pamięci, to ważne także w tym właśnie może najistotniejszym duchowym aspekcie, abyśmy umieli wspólnie, my Polacy, Białorusini, ale my przede wszystkim jako wspólnota mieszkańców Rzeczypospolitej, obywateli Rzeczypospolitej różnych narodowości, oddać hołd tym aspektom, które są istotne w sensie duchowym. Единодушно Священный Собор епископов утверждает холмских и подразских мучеников лику причитати, фурманов замученных и убиенных, Василия Беревского, Александра Бондарука, Михаила Бондарука, Луку Хвашевского, Александра Дмитрука, Григория Дмитрука, Алексея Голенко, Василия Григорука, Григория Григорука, Иоанна Якимюка, Федора Якимюка, Михаила Якутя, Иоанна Ящука, Александра Юзючука, Петра Кендися, Владимира Кота, Михаила Ляшкевича, Григория Лавриновича, Иоанна Лавриновича, Федора Лукашука, Александра Максимюка, Никифора Носорука, Михаила Ничепорука, Григория Ничепорука, Василия Савчука, Федора Степанюка, Николая Шадейко, Владимира Шевчука, Никифора Тадоушука, Иоанна Тарасюка, замученных и убиенных весь и зарешанных, Петра Демьянюка, Tutaj w Zaleszanach i innych pobliskich miejscowościach nasi bracia i siostry, święci męczennicy, zostali złożeni w ofierze za wierność Bogu, prawosławiu i ziemi swoich przodków. Nie przywędrowali oni z dalekiego kraju, oni wyrośli na tej ziemi. Ta ziemia, na której w pocie czoła zdobywali chleb, była miejscem ich pracy, życia i doświadczenia. Tu spoczywały kości ich przodków. Zmieniały się rządy, partie polityczne, życie społeczne. Jedynie ziemia pozostawała tą samą od wieków. Dopiero wówczas, kiedy ktoś podjął decyzję, że nie ma dla nich miejsca,
Oni stawali się obcymi na swojej rodzimej ziemi. Ja się nie poczułem jakoś, nie wiem, czy wyróżniony, czy... No bo tu się właściwie nie ma z czego cieszyć, tak, że ludzie zginęli i cerkiew prawosławna w Polsce postanowiła ich uznać za ludzi świętych. No zginęli dlatego, że wierzyli, że może nie wierzyli, no wierzyli w tego samego Boga, tak? Ale z opowiadań były takie czasy, że jak ktoś nie mówił po polsku, to mówił po rusku, to znaczy, że był ruski, tak? No tutaj ludzie, z tego co wiem, podczas pacyfikacji pisać nie potrafili, więc tutaj nie ma chyba raczej mowy o kolaboracji z kimś tam, bo tu każdy miał kawałek ziemi, każdy miał konika i każdy żył we własnym świecie. Tutaj nie obchodziło nikogo coś więcej, co się działo, tak? Przyszedł Niemiec, zabrał, co miał zabrać, przyszła Armia Czerwona, zabrała, co miała zabrać, co im zostało, to im zostało, tak? Może wiedzieli, że się wojna skończyła, może nie. Przyszedł znowu ktoś i znowu ktoś im zrobił krzywdę. Tutaj pani Chidnik stanie, po tamtej stronie będzie apsyda. Tylko też musimy się zastanowić, w jakim miejscu ją ulokować, skoro bo ona będzie dotąd sięgała. I tutaj jest lekki dystans i jest wklęsłość apsydy. To znaczy, ja myślę, że to tak będzie. Więc ta szerokość już w zasadzie jest określona przez nas. To jest 30 cm, mniej więcej. Tak. 30. I tu mamy takie założenie. 30 będzie zwężało się do 20. Tak. Pomnik powstaje w miejscu wyjątkowym, gdzie pochowana została święta Maria. Wiemy, że zmarła śmiercią męczeńską, nie poddała się gwałtowi. Te dwa elementy, krzyż, ukrzyżowanie Chrystusa i Matka Boża, szczególnie czczona tutaj na tych terenach i ten symbol maryjny jest szczególnie tutaj ważny, będą głównymi elementami dominującymi w tym pomniku. Ale czy uzyskamy chropowatą powierzchnię w ten sposób? Czy ona nie pęknie? Będziemy mieli chropowaty. Ale czy może być efekt pęknięcia? Jeżeli byśmy tak tu nacięli, tam nacięli. Po obwodzie nawet. Po obwodzie. I zrobili otwory. Otwory albo rozprężające takie kliny. I powolutku wbijać. I pęknie w tym miejscu, w którym zapowiadamy. Prawdopodobnie. Спаси, Господи, люди Твоя, Благословляется, освящается, благослови достояние Твое, победы благоверным, нас противные даруй, и Твое сохраняй, крестом Twoim życielstwo. Zebraliśmy tutaj pomolić, oświetlić pamiętnik, który postrojony na mogile Świętej Maryi Pietruczuk, najmłodszej, która zginęła w szpakach, bo w Zaniach najmłodszy chłopczyk miał w niespolu na 4 roczki, Janek, a tutaj Maryja, która nie oddała swojej godności, a oddała swoje życie. Хочу подяковать всім сябрам нашей памяти, які тут присутні і неприсутні, які вельми много часу присвятили справі відшукання, списання усіх могил мучеників. Ну і дякую усім, хто дав складчину на гэты помнік, бо без гэтых складчин і вялікіх, і малых гэты помнік, напэўна бы тут цяпер не стаяў. Вельмі ўсім дзякую.
Śmierć tych ludzi, jaka przez stolki lat była amal что призабытая, bo je pamiętali u konkretnych siemiach, jakich to dotyczyło, ale nie było żadnej takiej placówki, gdzie te ludzie uszanowali się. Dziękując temu, że cerkwa przyznała ich świętymi, to do tej pory jedyna placówka taka, gdzie uszanowuється tych ludzi. Będziemy czekać, że możliwe przyjdzie czas, kiedy i na niekiej takiej świeckiej placówce będziemy mogli uszanować tych ludzi, jakie zaginuli i za wierę. Oni zaginuli tak samo i za swoją mowę, za to, że oni nie byli Polakami, że byli Białorusami. Błogosławiен jest Chryste Boże nasz, muczeniki ziemi podlaskiej, a proslawiwy. Gonienia żestokaja i muki Ciebie radzi preterpiewszy ja. I simi w stranie naszej świętoje prawosławie utwierdziwszy ja. I że molitwami Господи единомыслие и братолюбие в сердцах наших утверди. Ojciec rozkazał мене в деревні. Всі поворочились, він тільки лежав, каже, я хотів побачити, де мій отець похований. Воно тебе на екскумації, як доставали його. Його відкрили, він привіз книжечку його, хусточку, що мати дала всютко. І так зостався тут. Моє теще в Швіридах і їхні родителі залишилися живі. Їх не помордували, не вивезли їх. І я в їх інтенції приїхала сюди, щоб помолитися для Бога за те, що вони залишилися живі. І за тих мучеників помолитися теж. За те, що вони за нашу віру віддали своє життя. По-просто за нашу віру православну. Що ми десь можемо поговорити по-своєму. Що ми десь можемо прийти, попросити їх прощення. За то я приїхала. Jest wielka do nas. Jeden? Chyba tak, to mam To tylko ten. Tu chyba więcej było ofiar, jeszcze mi się coś wydaje, ale niekoniecznie Burego. Ale to... W każdym razie musimy się wybrać na ten, na cmentarz. Jest podobno mały to. To zobaczymy. U nas teraz sytuacja taka, że to veľmi mnoga zależeć od tak zwanej polityki historycznej i my nie możemy suprotstawiać dzierżawnej historycznej polityce, ale dziękuję Bogu mamy jeszcze swobodną dzierżawę, jaka nam pozwalaje pamiętać pro swoje ofiary. Jeszcze nikt nam nie nakidaje to, że my mamy dumać za co te ludzie i czemu zaginuli.